Елчӗк районӗнчи Ҫирӗклӗ Шӑхаль хӑйӗн илемне ыттисене кӑтартассишӗнех художник ҫуратса ӳстернӗ тейӗн. Ялта пурӑнакан Валерий Красновӑн картинисем ҫинче ытарайми ҫырма-ҫатрапа ҫӑлкуҫсем, ваттисен йӑлисене хисеплесе пурӑнакан ӗҫчен ҫынсем. Мана ҫак тавралӑх ӑс-тӑн парса ҫитӗнтернӗ, тет ӳнерҫӗ. Валерий Краснов ӳкерес ӑсталӑха ӳнер училищинче, унтан академире вӗреннӗ, аслӑ шкул хыҫҫӑн ҫуралса ӳснӗ ялне таврӑннӑ. Ашшӗ ҫурчӗн тӗтӗмне сӳнме памарӗ теҫҫӗ ун пеккисем ҫинчен. Халӑх ӑс-тӑнӗ сӑмахлӑхра, ҫавӑнпа ялти ват ҫынсен юрри-халапне ҫырса илетӗп, тет пир ҫине халӑхӑмӑрӑн чӑн сӑн-сӑпатне ӳкерсе хӑварма тӑрӑшакан художник. Унӑн хайлавӗсенче Ҫирӗклӗ Шӑхальсем хӑйсене палласа илеҫҫӗ. Йывӑҫ маншӑн ҫын пурӑнӑҫӗ сӑнарласа кӑтартса панӑ пекех. Ҫампа ятне, картина ятне эпир, ак кунта тӑракан ҫынсем, чӑвашсем, пӗр те пӗр тымартан. Тӑвансем, кӳршӗсем, пирӗн пӗр чӗлхе, пирӗн пӗр тымар, пирӗн пӗр истори, пирӗн пӗр халӑх. Ҫакна пӗлтерекен япала кунта темле кӑшкӑрашакан тӗссем ҫук, мана вӗсем кирлӗ мар. Чӑваш халӑхӗ ун пек мар вӑл. Шупашкарти ӳнер музейӗнче 50 ҫул тултарнӑ ятпа уҫнӑ куравне те Валерий «Эпир пӗр тымартан» тесе ят панӑччӗ. Ҫак шухӑш унӑн мӗнпур ӗҫне ҫыхӑнтарса тӑрать. Ӳнер лаҫҫинчи кашни хайлав ҫакна ҫирӗплетет. Иртнӗ ҫуркунне анчах-ха вӑл Аслӑ Таяпана кайса авалхи Пӑлхар хулашне ӳкерме пуҫланӑ. Хамӑр халӑхӑн иртнӗлӗхне ҫырнӑ чухне чунпа ун чухнехи пурнӑҫа куҫса кайнӑнах туятӑп, тет художник. Аваллӑха пӗлни вӑл ман тӗрев, чӗлхе унта. Эпир халь чӑвашла калатпӑр, калаҫатпӑр ҫав чӑваш чӗлхи ӗлӗкхи пӑлхарсен чӗлхи вӑл. Василий Дмитриевич Дмитриев ҫырнӑ ӑна, ыттисем те ӑсчахсем ҫырнӑ. Вӑл тӗрев, ҫампа ӳкерев. Мана ку кӗпер хӑйне кура пире ҫыхӑнтаракан япала вӑл. Вӗсене ҫынсене каласа памалла, кӑтартмалла художник куҫӗпе. Килти чи сумлӑ вырӑнта ашшӗпе амӑшӗн портречӗсем. Вӗсен пилӗпе пурӑнакан ӳнерҫӗ хуҫалӑхӗнче ӗлӗкхи япаласен пӳлӗмӗ валли те вырӑн тупӑннӑ. Ял-йышпа тӑванӗсен аллинче выляса тӑнӑ хатӗрӗсем ӑна ӳкерме пулӑшаҫҫӗ-мӗн. Кӑсене эпир халь тӑваймастпӑр хальхи ҫынсем. Ак ку хӗҫсене, ак ку япаласене халь тӑваймастпӑр эпир. Ватӑсене пирӗн чӑваш халӑхӗ мӗнле ӑста халӑх, вӑйлӑ хӑватлӑ халӑх пулнӑ. Алар ман авӑртнӑ чухне кӗрпе нучӗ калтӑр, калтӑр, калтӑр. Ҫавӑ сас мана ӗлӗкхи монголта унта такам гунсен вӑхӑтне аса илтеретчӗ. Мӗншӗн тесен вӑл тахҫанхи авалхи шутласа кӑларнӑ аларман вӑл. Пӗччен пурӑнакан художник хӑй те ват ҫын пекех калаҫать. Ҫынна ӗҫ пурӑнма вӗрентет тет. Мӗншӗн хулана юлманнине те вӑл ӗнентерӳллӗн ӑнлантарчӗ. Ҫын ҫухалса каять. Хӑйне ҫухатма пултарать. Эп хама ҫавӑн пек туяп. Хама ҫухатса яма пултарап унта. А кунта эп ял ҫыннисенчен ват кинемейсемпе, ват ҫынсемпе калаҫса вӗсем мана ӑслӑ сӑмахсем каласа пыраҫ. Ку хӑйне май университет татах. Ҫавӑнпа ялта пурӑнап, ялта сывлӑш таса, ҫынсем урӑхла, пахча ҫимӗҫе экологи енчен таса. Хамӑр туса, хамӑр мӗн ҫинине курса пурӑнатпӑр. Вот. Кунта урама тухан та хоть юрласа яр купӑсупа, хоть ташласа яр. Ӗҫ хатӗрӗсен сассинче кӗвӗ илтсе ӳснӗ Валерий Краснов юрӑ та хайлать, сӑвви те, кӗвви те хӑйӗнех. Анаваскара кунӗсем, Анаваскара ҫулсем, Анаваска сехечӗ хытӑ шаккама. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Никита Углев.